naimbag nga oras ti rabi iyo amin nga kabsat ko nang nangruna dagiti agdengdengeg iti radyo. Kablawang kay kakabsat ko, mabalin nga mangmang kayo tatay ti pangrabi iyo ngem nasayat ti kakabsat. Kastamat kakabsat dagiti agbuybuya iti Facebook ken iti YouTube agyaman na kakabsat daytoy ti pinili yung nga buyaen agragragsak iti ti Dios ti kakabsat tata inaramat yu nga daytoy nga oras yu ket ginamit yu para kanya na. Agyaman na kakabsat nga ipadamag man kanya yun, iti napintas nga damag tatanga rabii, iti adal tayo. Ti adalan ti tatanga rabii, ken digiti sumar sarunupay nga rabii kakabsat, ket may panggep iti pangarig. Wen kabsat ko, napintas nga adal dito, so nga ibagbaga kanya yo nga iyaban yo iti gagayem yo iti kapamilya yo nga kakadwa ti kabsat nga mga adal daytoy agdengeg kin agbuya mabalin magkabsat nga pinduton yo ta share button ita baba ita Facebook kun iti YouTube kakabsat tapno ma-share yo daytoy nga damag iti na dumaduma nga gagayem yo nga mabalin nga dati balas yo taaw tapno mga ganda mat dito na pintas nga damag. Kakabsat ko, ikarkararag ko, ken kastamit ko makanyayo. Nga ti Espiritu Santo iti makiadda, iti puso ken panunot yung kakabsat. Tapno dagitoy nga mga gantay tatanga rabii, ket mapagbiyagan tayo ita. Kakabsat, ikararagan nyo met iti mensahero tayo tatanga rabii, nga isu ti ayaten tayo nga pastor, ken presidente iti misyon ni Pastor Marvin Diaz kakabsat ko. Tataman, sakbayak nga po makada kabsat, ayabang kayo nga luktan nyo iti Bibliayo, iti libro iti Juan. Libro iti Juan kakabsat, iti kapitulo 14 kakabsat. Chapter 14 verse 26 kakabsat, basaek ko na itoy, ngem ti manang liwliwa, ti Espiritu Santo, nga ibaon to ni Ama itinagan ko, isurunan to, kada kayo dagiti amin abanag, ket ipalagip nanto kada kayo dagiti isu amin nga imbagak kada kayo. Kakabsat iti Espiritu Santo iti tumulong kumakanyayo bayat iti panagbuyayo tatangarapi. God bless you kabsat ko. Happy watching. Surface
Iti da ito yung agundaway, patpatgen nagakabsat, kanayate nagagayem. Adalin tayo dagiti pangarig na pa Isus nga iso iti nailanad kadagiti libro iti Banghelyo iti baro nga tulag. Kiti da ito nga pangarig kitaan tayo no kasatno nga inladawan na pa Isus iti pagarian na. Kaya no kasatno na ngayon pa kita kada tayo. No anya iti kinapudno ken kababagas no apay ngayon kud na dagitoy a pangarig. Iso nga iti da ito nga panagadal tayo iti nasantuan na kasuratan, awisen kayo ay nalakabsat ang makapagadal kanya iti Paulo na learning from Jesus through parable. Iso dayjay panagadal tayo kinapay Isus ay tinakabsat babaan kadagiti pangarig. Kadagiti nga pangarig ay tinakabsat mangted iti nananay akay papanan iti pamati tayo no ad-adda nga mawatan tayo. Ket sagbay tayo nga gadal, agkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami anay langitan. Prugyan mi iti agadal kadagiti pangarig. Itud mo man apo kada kami, iti panunot aman nakaawat. Iti lapayag aman nagdengeg. Ken iti puso asilulukat. Tapno iti kasta kadagiti panagadal mi kadagito nga pangarig. May mutektekan mi no kasatno iti ka imnas iti pagariam. Agyaman kami iti panangdengeg mo iti akararag mi itinagan na puminga Jesus. Amen. Iti dayto nga panagadal tayo ay nalakabsat iti pangarig. Daytoy ket maysa nga iso iti naramat na pa Jesus ay iti nakabsat. Tapno iti kasta iladawan na kada tayo. Noan niya iti kay papanan iti pagarian na. Ket saan lang nga noan niya iti kay papanan iti pagarian na no di ket di mangted pay iti nananay apan nakawat kadagitoy. Isu nga iti daytoy agundaway ay iti nakabsat. Kitaan tayo man dagiti pangarig na pa Isus. Ket into no ibuksilan tayo dagiti pangarig ay iti nakabsat. Intuden tayo noan niya iti kay papanan na iti panagbiag tayo ay nakabsat. Tada ito'y kitkitain na pa Isus. Noan niya iti mailadawan na kadagiti tattao iti kakabsat nga ag dengdengeg. Ket dagitoy nga pangarig na pa Isus ay nakabsat, iladawan na daytoy. Kunana iti Marcos 4:10 ingana 12 ay nakabsat. Kitante man noan niya iti ibagbagana, daytoy libro ay nakabsat. Marcos 4:10 ingana 12 ay nakabsat. Daytoy iti kunana. Ket idi nga is-iso, dagiti kakuyog na agraman dagiti 12 daginto o danda ti may papan kadagiti pangarig. Ket iso kinunana kadakwada, maited kada kayo iti panangamo ti palimod ti pagarian ti Dios. Ngem kadagiti tagarwar, amin maipalawag kadakwada kadagiti pangarig. Iti kasta, kitkitaan da, makita da, ket di da mailasin. Keno dengdenggen da, mangegda, ket di da mawatan. Dilaket ta, addanto ti aldaw apan nagsublida ket dagiti basbasol mapakawan kadakwada. Kita niyo ay nakabsat no apay nga nangisuro na apay Isus kakabsat iti pangarig. Ket daytoy nga pangarig kun dagiti dalan na ilawluwag mo man kada kami. Ket daytoy nga nakita daytoy nakabsat inladawan na iti palimod ti pagarian ti Dios. Kadagiti adda kakabsat iti uneg, dagiti kadwana ket mawatan da, ngem iti ruwar handa kabsat nga mawatan da ito. Apay, no kita nyo di versikulo 12, anya ti kunana kitaan da, ngem di damot mailasin. Dengdenggen da ngagpaiso, mangegda, ngem di da mawatan. Kasano nga dito ay tinakabsat, nga panangiladawan niya po Diyos. Iso nga kasapulan ay tinakabsat nga
intuden tayo, daytoy apang ngarig. Anya kadi iti kay papanan kakabsat iti pangarig. Anya iti kay nangasawen. Iti pangarig ay iti nakabsat, kuna nakabsat ket it is an earthly illustration which possesses heavenly meaning. Dito ay nakabsat ket naindagaan aladawan ngem adda iti nainlangitan akay papanan na. Kaya nangor nga sawen, dagiti nga pangarig itinaldaw-aldaw nga panagbiag dagiti tattao, makikita da nga pasamak. Ditoy nga pinidot niya po Diyos daytoy aladawan, tapno iti kasta ilawlawag na noan niya iti pagarian na, iladawan na, ket nalaklaka nga mapidot dagiti agdengdengeg noan niya iti kayat asauwen na pa Jesus daytoy nakabsat. Kung nakakabsat ni Mrs. White, dahil iti kunana kakabsat, the unknown was illustrated by the known. Divine truths by earthly things with which the people were most familiar. Kita nyo ay kakabsat, so nga naglawag iti panangiladawan ni Mrs. White. Tapay ay nakabsat, makikita da, dagiti pasamak, itinaldaw-aldaw nga panagbiag dagiti tattao, dagijay iti nang pidutan niya po Diyos iti panangiladawan na noan niya iti pagarian na. Ngam dagiti kakabsat nga panagpidot na pa Jesus. Ito'y naman kakabsat nga intalmeg noan niya iti pagarian na. Iso nga nalaka kakabsat nga mawatan dagiti tattao idi nga ag dengdengeg. Ket nilawlawa tayo ay nakabsat iti panangi tayo iti kay papanan iti pangarig. Alaan tayo man ay nakabsat dayjay sao nga parable iti English kabsat. Ket sagkaysan tayo dagiti litra tapno iti kasta ito'y tayo nga ilawlawag noan niya iti kay papanan na iti nakabsat iti pangarig. Alaan tayo dayjay balikas nga parable. P-A-R-A-B-L-E-S. Parable. Tahanmot nga may sa kabsat, aduda dagitoy. Anya kabsat iti takderan iti P. Proclamation by participation. The parables invite the hearer to enter the story. Kita nyo ay kabsat, iti pangarig, ket panangi paduyak-yak daytoy, nga makipartisipar ti tao. Apay na nakabsat, iti pangarig awawisen na iti agdengdengeg ang makipaset kadayjay istorya iti nakabsat. Isong ano, agbabasa kayo iti pangarig, makikita yo, nuan niya dagijay mapaspasamak. Kasmanlaeng adda kayo dijay kabsat ang makiparpartisipar. Iso nga iti P, proclamation by participation. Letter A, ay na nakabsat, affirmation of one basic truth in each. Kaya nyo ay nakabsat. Dahil mo kitaan tayo, tunggal pangarig, adda iti may sakabsat anasisita, nga italmag na nga puntos iti pangarig kakabsat. Iso nga, dagitoy iti ibuksilan tayo. Dagitoy iti ibagasan tayo. Tamno iti kasta, maintuod tayo, noan niya iti ibalbalikas na po yung sidi ay kakabsat, iti bagbagana, dagitoy nga pang ngarig. Sumaro mga kabsat, iti letra nga R, revelation of the secrets of God's reign. Iso daytoy iti panang lukais kakabsat, dagiti palimod iti Dios. So ngano kitaan tayo kakabsat, intuno adalan tayo dagiti nga pangarig, makita tayo iti nalawag, no anya dagiti palimod iti Dios nang nangruna iti panagturay na. Sumaruno ay na nakabsat, ket iso iti letter A, attracting the attention of the hearers. Kaya ay na nakabsat, daytoy ket awisen na, dayjay panagdengeg dagiti tattao ay na nakabsat. Kasmanlaeng may patugaw da iti may nga banag, ket intunod dengdengan da daytoy kabsat, ket maalukoy da jerik nada, ket madanda iti nananay a panag dengeg.
So marunuay na nakabsat ket iti letra nga B, bifocal. Anya ti kana sa una iti kabsat, enabling the sight of far things by seeing close things. No bifocal ko natay kabsat duwa nga panagkita dayjay. Kuno kitaan tayo dayjay adayjay man adayo nga banag ngem ni Apo Hesus iradladawan na idtoy ayan iti asideg kakabsat. Nalawlawag nga kitaan tayo iti masangwanan no iradladawan na Apo Hesus ditoy ayan kakabsat iti asideg tayo. Iti samaruno ket iti letra nga L. Likeness stories. Adda iti kapadpada na dagitoy kakabsat nga istorya. Kapadpada na iti panahon na pa Hesus. Ang mga anay na nagabsat kadagiti panahon tayo, adda mo dagiti kapadasan nyo kasagdaldalyasat ang mamati na kinya pa Hesus nga adda kakabsat dagiti mainaig kadagitoy kakabsat nga pangarig iti kapadasan nyo akas mamati. Then, iti sumaruno, jay letra kabsat nga E, evoking the hearer to make a decision. Guyuguyen na kakabsat, adagitag dengdengag, mga ramid da iti maysa nga desisyon. Anya da iti nga desisyon na iti nakabsat, surutin da nga nananay na Apo Hesus, wenno idyanda iti sursuro na. Ay dyan nga absat, kabayatan kadagiti panagad-adal tayo, na ito'y mo ito itagbalin tayo kapadasan. No intoden tayo nga nasayaat, na iti nga pangarig na Apo Hesus, wenno idyan tayo, iti kinapudno nga jaya ni Apo Diyos kada tayo. Ket iti mode, iti letra nga S kakabsat, strategic teaching in the hostile situation. Dito ay nalakabsat ket maysa nga sursuro nga inaramat na Apo Hesus akas man iti lugar nga yan na dagiti pasamak iti panawon na iti nakabsat ket saan nga mayan natop ken kuana isu nga inaramad na daytoy tapno iti kasta maawis dagiti tattao nga agdengeg. Isu nga no kitaan tayo iti nakabsat dayjay iti kay papanan iti pangarig kadayjayan iti balikas kakabsat a parables. Proclamation by participation, affirmation of one basic truth in it, revelation of the secrets of God's reign, attracting the attention of the hearers by focal, enabling the sight of far things by seeing close things, likeness stories, evoking the hearer to make a decision, and strategic teaching in the hostile situation. Aydan nga gayem ken kapsat, daytoy iti kay papanan iti pangarig. Kuno kitaan tayo, may nga saludsod daytoy nga kapsat. Daytoy nga saludsod, apay ana pa Hesus ket nangisuro kadagiti pangarig. Anya kadi iti rason no apay nga inaramat daytoy kapsat na pa Hesus. Adda kadi iti kayat nang ibaga kadagiti tattao, wenno iladawan na a simple dagiti kaya na nga sauen kadagiti agdengdengeg idi panawon na kakabsat. So nga daydi man iti sungbatan tayo. Apay nga na Apo Hesus ket nagisuro iti pang ngarig. Kunana iti nakabsat iti Marcos 4 bersikulo 11. Ket isu kinunana kadakwada maited kada kayo ti panangammo iti palimod iti pagaran ti Dios. Ngem kadagiti tagarwar amin maipalawag kadakwada kadagiti pangarig. Kita nyo ay nakabsat, anya di na jay. Kada kayo nga ditoy uneg kabsat kunana maited kada kayo iti panakaammo iti palimod. Ngem kadagiti tagarwar kunana ay nakabsat kasapulanda iti pang ngarig. Anya kabsat iti rason no apay nga nangisuro na pa Hesus iti pangarig. Umuna to conceal his teachings from the outside. Tapno lingdan na iti sursuro na itirwar. Apay ito nakabsat. Nugit kitaan tayo idi na pa Hesus han nga accepted kakabsat iti syudad. So nagisuro iso na dagiti pangarig. Tapno iti kasta ket
ikan na iti takop, winulingdan na kakabsat. Tapno iti kasta, haan nga madirekta iso na kakabsat. So nga, nukit kitaan tayo, apay, ta inlumang na da ito kakabsat. Umuna, to the Sadducees, kadagiti Sadducees kakabsat. He was a threat to their sacerdotal system. Ngayon kakabsat, so nga nang gisuro na po iti pangarig, tadagijay Sadducees idi, nga isuda dagiti agipang pangulo, kakabsat iti templo, ket maysa kakabsat nga haan nga nasayaat iti kaadda na po Isus kadagiti pagrebenganda. Sumaruno ay din nakabsat kadagiti Pariseo. To the Pharisees, he was a threat to their self-righteousness and religious leadership. Kita nyo kabsat? Kadagiti Pariseo na po Isus ay din nakabsat threat. Kadagijay bukod da nga kinalintag, ken dagiti panangi pangulo da, iti tattao ka iti nakabsat. Apay, matubngar na Isus ida. Ngayon iti panang tubngar na kadakwada iti nakabsat, nangaramat iti maysa apang ngarig. Kabayatan to ti panagadal tayo ay iti nakabsat, kadagiti na dumaduma, tapasat iti pangarig, makita tayo to daytoy kakabsat, no apay nga nagisuro na Isus iti pangarig. So nga, hanyong lipatan, dahito kakabsat, to conceal his teaching from the outside. May katlo kakabsat, no apay nga insuro na daytoy, to Pilate, a very suspicious to anyone, attracting large and devoted crowds. Kita nyo may kakabsat. So nga, manipod kadayjay Sadducees, manipod kadayjay Pharisees, kini Pilato ay nakabsat. Threat na Isus kadakwada. Iso nga nangaramid kakabsat kadagiti pang ngarig. May kadua kabsat nga rason no apay nga nangisuro na Isus kakabsat iti pangarig. Ngem sakbay na dayta kita anteman no anya kakabsat iti kinuna ni Mrs. White. The Christ Subject Lesson page 22 kunana. Among the multitudes that gathered around him, there were priests, rabbis, scribes, and elders, Herodians and rulers, word-loving, bigoted, ambitious men who desired all things to find some accusation against him. Kita nyo ay ng kapsat? So nga, uray pa yung kapsat ni Miss White, nalawag di kinunana. Kadagijay kakabsat nga tattao nga adda kadagiti arubayan na. Anya rami din da, sursurutan da, obserbaran da na ba Jesus, saan agaputap no makaadal da, kadagiti sursuro na, no dikit di, makakita da iti abot. Wino kamali, kadagiti sursuro na iti nakabsat. Tapay, threat kadagiti tattao di panahon da, nang nangruna iti nakabsat, kadagiti pangpanguluan. So nga, no apay nga nangisuro ay nakabsat iti pangarig ni Apa Isus. May kadua kabsat nga rason no apay nga nagisuro na Apa Isus ti pangarig to reveal and illustrate his message to both his followers and those outside. Ay ito nakabsat, iladawan na iti mensahe na manipod kadagiti sumursurot ken kuana ken uray pay kadagiti da tiruar. Tanong ko natin kabsat nga da tiruar nagijay tattao nga nakasagana nga umawat iti damag ti panakaisalakan na iti nakabsat. Nga mururayan da daytoy misaya nga mangisalakan kadakwada kabsat. Daytoy ko na iti ibagamanan kabsat iti Marcos 12 versikulo 12. Ket iso agawaan da idi at iliwen. Ngem kabuting da dagiti adu a tao ta naawatan da nga sinauna daydi a pangarig a maibusor kadakwada ket iso pinanawan da ket nagawid da. Ganda nyo ay nangabsat? Nangited niya po Isus iti maysa nga pangarig. Ngem idi nga maawatan da dagito niya na naawatan da nga sinauna daydi a pangarig a maibusor kadakwada. Na kita nyo ay nangabsat? Kada ito, nga banag ko nakakabsat,
ni Mrs. White in the Christ Subject Lesson, page 23, kunana, in the Savior's parable teaching is an indication of what constitute the true higher education. Christ might have opened to men the deepest truths of science. Kailan nyo ay nagkabsat? Dagiti kayo kapangarig, inlukat na po iti ruwangan, iti panakawat da. Dagiti nauneg at kinapudno nang nangruna iti nagkabsat, iti kinapudno, iti may papan, iti panakay salakan. Iso nga, nang isuro na po isos ti pangarig. May katluwa iti nagkabsat, nga rason, no apay nga nang isuro na po isos ti pangarig to disarm his listeners. Apay iti nagkabsat, nga i-disarma na dagiti agdengdengeg ken kuana. Anya kakabsat iti kunana iti Lucas 15. Bersikulo 1 ken 2 kakabsat. Adanto iti may isang adal tayo, kitaan tayo, daytoy kapitulo kakabsat iti Lucas. Ngem kitaan tayo man lang kakabsat, no apay nga madisarmaan dagiti agdengdengeg, kinapisos babaan kadagiti pangarig. Daytoy iti kunana, ket immasidagda kadagiti suamin nga agsingsingir ti buwis, ken kadagiti managbasol nga agdengeg da ken kuana. Ket agtantanabutob dagiti Fariseo ken dagiti skriba akong kunada. Daytoy awaten na dagiti managbasol ket makipangan kadakwada. Nakita niyo ay nakabsat. Adda iti duwa nga audience ditoy. Siya sino da dagitoy? Umuna kabsat, agsingsingir ti buwis ken managbasol, iti may kadua, Pariseo ken skriba iti nakabsat. Apay kabsat ta, idisarma da ito yung kabsat ni Apay Sus. Tanugin kita na kabsat, sino dagiti agdengdengeg ken kuana? Dagiti managbasol ken agsingsingir ti buwis, isuda itinapan agdengeg. Dayay may sa kabsat nga audience na Apay Sus. Anya naramid da. Kunana di jay kakabsat, isuda dagitoy ket agtantanabutob da. So nga nakita yung kabsat, iti duwa nga klase nga tattao, idi isalaysay na po isus ti pangarig iti Lucas 15. Dagijay napan, nagdengeg, ken dagijay napan nga agtantanabutob. Ay ito na kabsat. Kuna ni Mrs. White, ijay sura na kabsat, ijay Christ Subject Lesson, page 24, kuna na, Jesus showed how this command is to be fulfilled, how the laws and the principle of God's kingdom can be presented to reveal their beauty and preciousness. Kaya nyo ay nakabsat, dagiti pangaring inaramat na Abisos, kaya't nga ipakita na Apo Isos, no kasano akapintas, ken kasano akapateg, iti pagarian na. Ket dagito yung kakabsat, nga tattao, dagijay ket napandanagdengeg. Namiris da, iti kinapateg na. Jagtanta na buto, buhay da nakabsat, inidyanda, dayjay kinapintas, iti pagarian, niya po Jesus kakabsat. Iso nga, iti daytoy nga, Rabi, ayan tayo ay da nakabsat. At datay mo lang kadi, kadayag taktakwat iti kinapudno, wenno agkitkita kadagiti kamali. Ito na kabsat, daytoy iti suro kakabsat, dayjay pang ngarig. Kano kitkitaan tayo ay nakabsat, iti daytoy nga Rabbi, iti daytoy nga kanito, kitaan tayo man ay nakabsat, iti singin apang ngarig. Nga iladawan tayo ay nakabsat, dagiti prinsipyo nga naadal tayo, may papan, iti pangarig. Katanya daytoy kakabsat, agsingin a pangarig. Umunay na nakabsat, dayjay, na ilumeng agameng. Iti may kadwa mo tayo na nakabsat, dayjay, perlas a napateg. Diti man ay na nakabsat, iti sarsaritain na, Matthew 13, versikulo 44 ay ito nakabsat. Ket iti kasingin na, ijay mo lang baba nga teksto na daytay ito nakabsat.
Dayti man iti kinunana. Kunana kabsat iti 44. Ti pagarian ti langit maipadis iti maysa agameng, anay lumeng iti talon. Isu anasarakan ti maysa tao, ket inlimod na, ket itiragsak na gapu iti daytoy na mapan ket inlako na ti amin nga adda kenkuana, ket gatangen na daydi atalon. 45. Di kasingin na nga pangarig. Kastamot ti pagarian ti langit, may padis ti maysa nga tao nga agtagtagilako, ngagsapsapol kadagiti nasayat a perlas. Kananyo ay dalang kapsat. Daytoy nga pangarig, di maysa kapsat, gameng nga napateg. Di maysa agtagtagilako, agbirbirok, iti napateg ay dalang kapsat a perlas. Kiditatan, kita man noon niya ti kay paparan na daytoy kakabsat. Umuna kitaan tayo, dayjay na ilumeng nga gameng. Anya ka di kapsat iti lawlawon na daytoy. Umuna kitaan tayo, idi nga panawon na pwes kapsat, awan mo ti bangko, awan ti Metrobank, awan ti BDO, BPI, PNB, anyaman nga klase kapsat, nga bangko dito'y Pilipinas. Malaksid iti ruwar kapsat iti Pilipinas. Ket idi nga panawon, iti kasayaatan a pangidulinan iti baknang nga iti nakapsat, isu dayjay ikali da. Ket into nikali da iti nakapsat, dayta nga naikali dayta nga daga, no nalako dayti sa balay, hanamot nga mo digim matang. Ket itatanay iti nakapsat, into no matakwatan da daytoy, ket iti makatakwat ket dayjay mangmangged iti naldaw. Apay, baka salud-sudin nyo nga kapsat, han kadi nga ta nga honest dahito nga tao. Kit mabalin na nga isubli. Ngay baga na, gitalon mo, adda iti nakalik, adda iti nabirukak. Mabalin naman ngay bang kasayahan, ay din na kapsat. Ngam hindi nga panawin. Adda kapsat, ijay Talmudic law. Kada ito'y Talmudic law ay din na kapsat. No iti maysa nga banag, kit nakali di jay, ket saan mo nga naingato, han mo nga naiyakar, awan ti bibiyang jakin bagi. Kaya nyo ay nalang kapsat, dahil ti Talmudic law, so nga, ammo dadagiti tattao ide. Nganod da nakita da nga dagamang, handalaki di nga kalkalian, kat handa nga yak akar, awan ti panakibiyang na jakin talon na ito na kapsat. Paglintagan da dayjay. Iso nga, kadayjay kapsat nga nakakali nga mangmangged, kat tanokit kitaan tayo, iti mangmanggig ket ijay Greek kakabsat ket stoker. A day laborer. Ket no anya di mataggedan na iti dayta nga aldaw isulang ti pagbiyagan na iti nakabsat. Ket yan tangay ta idi nga nakita na anya narami na kapsat palalo iti naragsak na ket idi nga nakita na daytoy han nga ingato tando apaman nga ingato na daytoy kakabsat. Takimbagin dajakin daga. So nga idi nakita na dayjay nalabit, ginaburan na. Ninaramid na kapsat. Inlako na iti amin. Ket iti panangilako na iti amin, tapno lang magatang na dadi nga daga, ket agbalin asanikwana, dadi gameng sadyay kakapsat. Itatan, kadayjay mo tayo na kapsat nga agtagtagilako. Agbirbirok tinasayat a perlas. Dahil yung aglakway nila kapsat, agbirbirok tinasayat nga perlas, dahil merchant. Dahil Grego kapsat ket emperos. Dahil ito'y ket a wholesale trader and not a shopkeeper. Tatay agbirbirok ay na kapsat. Han nga dahil agnanaad iti maysa nga pwesto. Kaya dahil ito ay na kapsat, abay, agbirbirok iti gameng a napateg. Kano kitaan tayo ay taday ng kapsat. Anya kadi iti naggidyatan da, wino nagdumaan da, dayta kakapsat. Umuna, dayjay gameng kakapsat, nga naidulin, dayti kapsat ket nabirukan na nga hanang nga inranta.
Aksidente kung natin kumain na nakabsat. Yeah. Ijay na lang nga nakita. Nga may na nakabsat, dayjay mo ito, agbirbirok itinapatag kakabsat kaperlas, daytoy kat mapan na tuntuntunan, mapan na sapsapulan. Dayjay tinagdumanda. Daytoy muna, aksidente, dayjay may sadsadya na nga sapulan na ito nakabsat. Kaya titatan, anya kakabsat iti puntos na daytoy agsingin apang ngarig. Umuna ito nakabsat, dayjay kinapatag iti pagarian iti Diyos. Nung kitaan tayo, inlako da amin daytoy nga gameng da, tapno laeng matagikwada iti pagarian ni Apo Diyos. Ay ito nakabsat, anya tinapatag ka do tayo. Anya tinapatpatag. Dayjay ka di sa nikwatay tatta, winno, dayjay kinapatag iti pagarian ni Apo Jesus. May kadua ito nakabsat. The sacrifice required to enter the kingdom of God. Iti sakripisyo nga adaditi kabsat, kada ito'y agsingin nga pangari kabsat. Tapno lang matagikwada, jay gamon nga napatag, jay na lumang ka di perlas. Ayan sakripisyo nga naramid da, inlako dati amin. Tapno maala da, dagito'y anapatag agaman. Ayan na kabsat, anyang matiti sakripisyo nga naramid tayo kinabay so. Tapno iti kasta, matagikwa tayo iti gamon, iti pagarian, iti Diyos. May kadlo, da diragsak iti panangibingay, iti pagarian ti Diyos. Kaya nyo ay tinagabsat, anya launay iti ragsak da, dagitoy idinasarakan da, da iti kabsat. So nga kada tayo, ito nung nasarakan tayo iti pagarian ni Apo Diyos, kaya ito nagabsat, ragsakan tayo kumada ito'y. Hantay nga idyan, no di ka di putputan tayo, kat ragsakan tayo, iti panangisalakan na kada tayo. Kaya iti may kapat kakabsat, kasapulan, iti panang birok, iti pagarian ti Diyos. Kaya nyo ay nakabsat, di may sa aksidente, di may sa binirok da. Amangan, kada tayo ay nakabsat nga agbibuya, agdengdengeg, mga aksidente kakabsat nga na lukatan nyo dahito yung kakabsat nga buybuya iti Facebook, winudengdengan kakabsat iti radyo. Dahil iti magbada nga aksidente, nga madamot, iti duma kakabsat, nga agbirbirok da, kaya nagsapsapol da, dahito'y gamang iti panakay salakan. Awan sa bali kakabsat, nuni, apo tayo nga Isus. Sa no tayo nga rodin kakabsat, dahito'y nga iladawan kinilawlawag. Muna ay na nakabsat, dahil nailumang nga gamang. Dahil man kakabsat, iti kuna ni Mrs. White, iti Christ Subject Lesson, page 105. Kuna na, in the parable, the field containing the treasure represent the Holy Scriptures. And the gospel is the treasure. Kita nyo ay nalagabsat? Anyan nga nagmait iti panangilawag ni Mrs. White. Anyan ti kunana kakabsat? Dayjay gamang, dayjay taltalon, nga nakay kabilan, jay gamang ay nalagabsat. Representaran na iti nasantuan akasuratan. Ket dayjay ebanghelyo. Awan sa balit ebanghelyo kabsat no niya pa Isus. Isu dayjay gameng anapateg. So ngay na nakabsat, nungit kitaan tayo, matakwatan tayo, iti gameng, na idulin nga gameng, ken ay na nakabsat sa dino. Awan sa bali, ditoy nasantuan akasuratan. Ito'y tayo nga matakwatan ay na nakabsat, dayjay gameng nga napateg. Ebanghelyo awan sa bali no na pa Jesus kakabsat. Kung kitaan tayo dayta, kuna na pa'y kakabsat ni Mrs. White, ijay Christ Subject Lesson, page 108, kuna na, the Bible is God's great lesson book, His great educator. Every branch of knowledge may be found by searching the Word of God. And above all else, it contains the science of all sciences, the science of salvation. The Bible is the mind of the unsearchable riches of Christ. Anyan na ito lang kapsat, hindi ko na
iti nasantuan na kasuratan, isuwayan kakabsat iti gameng nga ayan iti kinabaknang ni Kristo. So kung kitaan tayo ay nalakabsat, nagsaya da iti agundaway, irugi tayo kakabsat. Aso kimaten ti nasantuan ng kasuratan. Kaliyen tayo iti gameng iti pannakaisalakan. Kaliyen tayo iti napateg nga gameng ngawan sa bali no ni Apo tayo nga Jesus na iti nga kapsat. Kano kitaan tayo, anya nga kapsat dagiti danger. No, liklikan tayo abirukon iti gameng kakapsat. Anya ti kunana ni Miss White again in Christ Subject Lesson page 110 kunana, by acquiring earthly knowledge, he thought to gain a treasure, but by laying his Bible aside, he sacrificed a treasure worth of everything else. Ayan na nakapsat. Hanggang din, iti daytoy nga panahon tayo. Kaya tayo ay din nakapsat nga adda dagiti title nga may silpo sa kalpasan kadagiti nagan tayo. Awan dakes na daytay din nakapsat. Awan dakes na numakalpas tayo. Awan dagas na ay nalakabsat, no bumaknang tayo. Ngam, iti balakad na pa Isus kabsat. Nga dahito ikat warning, winupakdar, hantay ka di kaliplipadan ko na, but by laying his Bible aside, he sacrificed a treasure worth of everything else. Ngam no, idyan tayon kakabsat, iti sao na pa Isus, dakdakkel, iti pukaw tayo. Sungay din na gayong kanagabsata, dahito iti gameng, nga da, iti nasantuan, ang kasuratan. Kaya dahito ay na nakabsata, mga pa'y kabsat ni Mrs. White, kadayjay, nasaya at aperlas. Kuna nakabsat, di ka subject lesson, page 117. Salvation is a free gift, and yet it is to be bought and sold in the market of which divine mercy has the management. The precious pearl is represented as being brought without money and without price. In this market, all may obtain the goods of heaven. Anya na ito nagkabsat. Nga nagsayaan. Iti pan na kay salaka na iti kabsat ket sagot niya pa Isus da ito. Ket da ito ay ito nagkabsat. Hantay yung agatangan. Kada iti kakabsat kada niya, ijay, ayan kakabsat iti palingki, iti nadyusan, kada iti kakabsat masarakan tayo, dahil napatag agaman. Kada ito nga napatag agaman nga iti nakabsat, dahil iti kuma iti kalikagom tayo. Maalat tayo dahil iti kakabsat, dahil ito'y iti gamang iti nainlangitan. So iti dahil iti kakabsat agundaway, anya kapsat iti maala tayo kada ito'y agsingin apangarig. Umuna kakapsat, the kingdom is priceless in value. Iti pagarian niya po Diyos kakapsat awan gatad na. May gadwa, the kingdom is the real source of joy. Iti pagarian ti Diyos sa iti nakapsat, iso iti gubuwayan iti ragsak. Awan ti sabali, idelang pagarian na piskapsat. Dagiti ragragsak iti rabaw iti daga agpatinggada. Han nga mataginayon, ngem da ragsak nga jaya iti pagarian na Isus daytoy kakabsat ket mataginayon. Ken Timothy, the kingdom can be found through the path of self-denial and self-sacrifice. Ay da nagabsat, daytoy nga pagarian magunod tayo iti kapsat. Babaan iti panagna tayo, iti panangidya iti bagi tayo. Ken babaan kapsat iti panag sakripisyo. Ay na kapsat iti daytoy agundaway. Daytoy nga pangarig. Isu kadi iti masarakan tayo.
Radya napatig nga gamang kundi nasayat aperlas. Masarakan tayo ito'y kawan sa bali yung sao na paiso. Ket ito'y tayo kapsat akalian daytoy napatig agaman. Kayem kapsat panawen at kitaan tayo, kalian tayo daytoy napatig agaman. Agkararag tayo. Bendito a Diyos sa mami anay langitan. Nagyaman kami iti gundaway ngay nadalmi dagiti pangarig. Sapay ka di tay panik mo ka dagiti panunot mi. Ited mo iti panakawat kada kami. Agyaman kami iti panangdengeg ko iti kararag mi itinagan na pumayso. Amen. Wen kakabsat, na imbag nagnanayon ti Diyos tayo, agyaman na kiti panakiadayo, tata nga pinaglepas iti programa tayo. Sapay lang ko mga kabsat, natunubigat manen iti rabii, kat pada-pada tayo manen nga umay, mangbuyak kin mangadal dito napipintas, nga adal may panggap iti pangarig, iti bendisyon, iti Diyos, iti sumangbay, iti balayo tata kakabsat ko, kin ikarkararagan tayo.